Атте тем тума та пултарать, атте такама та пулӑшать. Паллах, Шупашкарта иртнӗ конкурса хутшӑнакансенчен сӗтел-пукан ӑсталама е тутлӑ апат пӗҫерме ыйтмарӗҫ. Вӗсем ытларах хӑйсен чун киленӗҫӗсемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле маттур аттесем пирки Елизавета Зайцева сюжетӗнче. Район тата республика шайӗнче аннесене халалланӑ конкурссем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗсен пултарулӑхне уҫса параканнисем сахалрах. Ҫавӑнпа та Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарнипе кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут чи лайӑх аттене суйларӗҫ. Пысӑк предприятире ӗҫлекен хуралҫӑ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, завод директорӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен саккӑрӑшӗ тӗрлӗ професси ҫыннисем. Ҫав вӑхӑтра вӗсем пурте ашшӗсем. Хӑйсен ҫемйишӗн тем тума та хатӗр. Ачисемшӗн вӗсем пурте тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурте сцена ҫине ҫемйипех тухрӗҫ. Темиҫе сехет тӑрӑшрӗ аттесем, черетпе сцена ҫине ҫӗкленсе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, нумайӑшне тӗлӗнтерчӗҫ. Сакӑр ҫул тӑтӑшах иртекен конкурс йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унӑн йӑли-йӗркине хулари арҫынсенчен хӑшӗ-пӗри лайӑх пӗлет. Арҫынсем хӑйсем мӗнле тӗллевпе, мӗнле кӑмӑлпа тата мӗнле ӗмӗтсемпе пурӑннине кӑтартса пачӗҫ. Чи пӗлтерӗшли ку тупӑшура ху мӗнле пултаруллӑ арҫын пулнине чӑннипе уҫса парасси. Кашни ашшӗ расна, ҫӗрпе пӗлӗт пекех хӑшӗ-пӗрин хушшинчи уйрӑмлӑх. Калӑпӑр, пӗрисем куракана чӑваш юррине шӑрантарса тыткӑнлама пултарчӗҫ. Тӗркесем тухса кайсан, хӑвӑр ҫемье ҫавӑрсан, ан манӑр атте-анне ҫинчен. Эпир хатӗрлерӗмӗр пӗчӗк ҫамик юмах. Юмах, ҫав юмаха ҫитерес терӗмӗр халӑх патне тата пӗр пӗчӗк хитре юрӑ аттепе аннесем валли. Юмахӗ пирӗн ҫемье пирки. Ҫемье пирӗн, эпир каҫсерен пӗр-пӗрне юмах каласа паратпӑр. Ҫав, ҫав юмаха мӗнле каламалла та шутласа кӑларса, ывӑлпа шутласа кӑларса ҫак юмаха халӑх умне тӑратрӑмӑр. When the clock strikes 12, we'll cool off and start rocking around the clock again. We're gonna rock. Тупӑшура кая юлнисем пулмарӗҫ. Пурте хӑйсен ҫемйишӗн чи лайӑххи пулнине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шупашкарти куҫ чирӗсене сиплекен пӗр учрежденире тӑрӑшакан Владимир Арсеев тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.